أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الفضيلة حضرة مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ولآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ونخص خاصة لرسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي ورسول الشيخ أبو بكر الجيلاني وإلى رسول الشيخ سلمان المدني وإلى رسول الشيخ حسن البنجري ورسول الشيخ محمد القلمباني ورسول الشيخ نووي بن البنداني وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشى بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, banyak-banyak kita kembali mengucap syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, diberikannya sehat, diberikan iman yang kuat, diberikan kekuatan anggota badan kita sehingga kita di malam yang mulia ini dapat kembali melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita melaksanakan sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di musalla yang kita cintai ini. Kemudian kita teruskan rutinan kita antara maghrib dan isya, kita menghidupkan waktu yang mustajab berdoa, waktu yang paling bagus untuk melaksanakan ibadah, yaitu diantaranya adalah antara maghrib sampai isya ini kita isi dengan majelis ilmu. Mudah-mudahan duduknya kita di sini ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal kebaikan yang akan menambah-nambah timbangan kita untuk keselamatan kita dari dunia dan sampai ke akhirat kena, dan mudah-mudahan kita semua dikumpulkan Allah taala dalam surganya Allah taala dengan masuk surga bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sering kita sampaikan apabila kita itu melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, mau itu yang sunat atau yang wajib, maka kita dianjurkan bertawassul lawan amalan kita seorang. Artinya kita dengan lewat gawian amal ibadah kita itu mudah-mudahan ini itu bagus dan itu paling afdal sudah bertawassul lawan gawian seorang. Nah, walaupun kita ya tadi yang mudah-mudahan jalan tadi kan yang dengan berkat sembahyang berjamaah, kemudian pulang duduk di majelis ilmu, mudah-mudahan harapan kita tuh kadainya kecil-kecil, harapan kita ganal hendak selamat dunia selamat akhirat, karena setiap benda akhirat itu ganal nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kada sebanding sedikit pun dalam dunia ini. Nah, jadi kalau inya akhirat, maka sembahyang itu kan akhirat nih ya Allah, pengajian tuh akhirat nilainya. Kada kelihatan tuh hasilnya tuh dalam dunia nih, jika kita berjualan tuh lah jual minyak goreng misalnya, guru aja ulun aja munang antara maghrib isya tuh pas benar larisannya berjualan jar, dapat haji di 300 tuh aja mulai maghrib sampai isya tuh. Nah itu benda dunia ngarannya itu, dan kelihatan hasilnya.
Tapi kalau benda akhirat ini, kenapa maka Allah Ta'ala kada tunai membayari lawan kita upahnya, dan upahnya itu pasti. Kenapa maka kada tunai? Karena sabiji la ilaha illallah aja tuh itu lawan dunia serta isinya ditimbang. Ujian Nabi kita adalah barat la ilaha illallah. Kalau kita nang dibayari la ilaha illallah tadi itu, nang itu subhanallah subhanallah 33 ya kalau kan. Alhamdulillah 33, Allahu Akbar, Allah itu kada muat lagi. Ampun ulun sabuting haji kan kada muat dunia ini saya belum lagi ampun pian lagi, belum lagi ampun pian lagi. Jadi makanya Allah Ta'ala itu kada kawa menampayakan balasannya itu di dunia. Karena dunia ini kada muat. Halus benar. Ya Allah, bahkan ada nang menurut nang apa tuh alam apa ngarnya nih anu dunia nang ini entah masuk nang planet nang halus ya kalau nang kayak itu ada nang ganal pada ini lagi artinya tuh. Nah kalau akhirat itu kada ada batas lagi sudah, kada ada batasan lagi. Makanya amalan-amalan akhirat itu Tuhan kada tunai membayari, tapi pasti dibayari, pasti sudah. Bila kita nang apa dalilnya ya wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang beramal miskal semiskal itu setimbang zarrah. Zarrah itu tuh benda yang paling halus, pimpijit kah, tungau kah, ya nang kada kelihatan tuh. Nah, getalnya ban aja dinapain aja. Bakal ada getal aja nanti ada barangnya ada tuh. Jangan pakai gini mikroskop kah kelihatan tuh. Tungau biasanya nah itu balas nang kita tuh beramal sedikit banamil itu khairan kebaikan ya Nabi kita Tuhan nang digawe nih. Bila kita beramal walaupun sebiji zarrah biji nang paling halus kebaikan nilainya misalnya yarah ya Tuhan pastinya melihat hasilnya. Yarah itu artinya melihat aja gina. Tapi begitu juga sebaliknya bila kita beramal nang kada baik walaupun halus nang itu juga melihat juga hasilnya. Nah, jadi timbangan dacingnya jurang lah dacing kalau pian dacing tuh orang nang manuk bawang rajin nang batukarna. Itu kan ada nang sekilo jar. Nang genal tuh, nang genal. Anu nukar saparapat jar. Saparapat ya yang kalau ada nang halus lagi. Kina ada saon ya pulang nukar aja. Dibuati orang nang bawang kan situ apakah nang halus nang saonan itu. Kina ada nukar 1.000 aja. Nukar Lombok 1.000 aja. Nah, jadi ada aja takarannya tuh ada aja. Lalu kita beramal misalnya telah halus benar. Adalah anu timbangannya dacingnya tuh adalah timbangannya ada aja. Pokoknya bila kita beramal apa aja pasti ada timbangannya, hasilnya ada. Nah itu benda akhirat. Benda akhirat ini kada kawa dibawa ditampayakan di dunia. Makanya ketika kita mengamalkan kebaikan kawa sembahyang apalagi berjamaah dilanggar pulang ya kalau pengajian pulang ini kalau dilihatkan oleh Allah Ta'ala pahalanya itu udah kita kada muat lagi di mana-mana anda. Bahkan ujian Nabi SAW nama duduk julusu kapi majelis ilmi khairun min ibadati alfi sanatin alfi rakaatin gitu nah. Duduknya engkau di majelis ilmu itu lebih baik daripada sembahyang 1.000 rakaat. Aduh sedikit sana lagi sudah 1.000 rakaat sarakat aja kan pahalanya. Yang sunat ya Allah itu luar biasa benda akhiratnya itu. Nah lalu kita karena nilainya ganal lalu kita mengharap lawan Allah Ta'ala itu pertama harapan kita mudahan diterima ya Allah. Mudahan diterima Allah. Yang kedua mudah-mudahan menyelamatkan kita dunia sampai akhirat. Karena ujian Nabi kita satu hasanah satu saja kebaikan tapi diterima Allah Ta'ala nang sabuting itu kina bisa membawa ke dalam surga. Apalagi banyak mungkin ya masang jakam orang membanjur tuh lah 40 masang banjur nah, sini kada mungkin luput badataan tuh ada aja haruan yang menjambar tuh yang menyambar tuh ada aja. Nah jadi kita makanya itu tadi kada kawa kita napa ngarannya amun benda dunia sudah kita kisahkan dalam kitab sini juga Allah Ta'ala menciptakan dunia ini kada melihat. Nah, jadi sudah jadi biar ya. Kada dipandang sedikit pun oleh Allah Ta'ala. Artinya saking kada berharganya dunia tadi itu. Kada berharganya dunia, kada menghadap. Masya Allah ulahanku hebatnya dunia. Kada kayak itu Tuhan kada bangga.
Ada bangga lawan dunia. Jadi kita marah orang nyaman, marah orang ini, marah orang macam-macam, lebih pada kita. Yang penting kita dapat akhirat. Ya, amunnya yang paling bagus tuh dunia akhirat. Apa? Doa kita Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Nah itu mana orangnya sugih ya Allah, mana rajin sembahyang, mana duit pulang napa nang kekurangannya nih panitia nih lampu kah, AC kah, ledi anu berapa bayar anu lampu nih sebulan nih, jadi jangan katua anu 500 sebulan, dah aku juga 500 tokin aja, wah itu ngarnya sugih dunia, akhirat ngarannya dunianya sugih, akhiratnya pak makinnya sugih lagi, kenapa ya? Karena dia menabung dahulu ke akhirat itu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jangan ki banyu ini minum air ya Allah. Pian minum-minum hajulah bismillah. Kemudian kita menyambung pelajaran kita pulang. Cabang iman yang ke-75 nya para habis dah. Yaitu apa? Memuliakan yang tua dan menghormati yang muda. Nah, memuliakan orang nang tuha umurnya lawan menghormati nang usianya muda nang umurnya anom, itu termasuk cabang iman juga, termasuk orang nang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu kita tuh saling memuliakan gitu aja sudah. Melantuha yang kita hormati nang anom yang kita hargai gitu. Jangan jadinya memang nang Tuhannya harus ada di komplek itu, harus ada orang tua. Orang tua ini di dalam hadis Nabi kita, seandainya ujar Allah Ta'ala tulah di dalam dunia kada ada orang tua, kada ada kakanakan, kada ada binatang-binatang nang melata tuh. Udah orang maksiat tuh kubinasakan barataan, kuhancurakan ya Tuhan barataan. Seandainya kada ada bayi, satu. Seandainya kada ada orang tua, dua. Seandainya kada ada binatang-binatang nang kada bersalah nih, udah Tuhan bila orang berbuat maksiat kontan ku bayari, ku binasakan tuh Bang. Tapi karena memandang di situ ada orang tua, ada bayi nang kada berdosa, ada binatang-binatang nang kada tahu dia apa-apa, lalu Tuhan tahan bala bencana itu. Nah, jadi orang tua ini al barakatu ma'a akabirikum, ujar Nabi. Al barakatu ma'a akabirikum, keberkahan itu bersama orang-orang tua kamu. Nah, jadi orang tua ini kadang kalau dilapas, kadang kalau dibuang. Nah, cuma jangan juga mantan-mantan tuha ya Allah paharatnya. Diam ya. Wah, kalau pandai lagi nang anom nih sudah. Jaka istilah musyawarah nang itu nang tuha pang surangan pander. Nang anom nih anak pander, diam je sih. Nah, lagi sudah. Jadi, nah itu lain. Jadi ayo ada apa silakan apa. Nah cuma bila ada orang tua tuh berkah, keberkahan tuh ada. Makanya orang-orang dahulu tuh punya keselamatan tuh. Di siapa nang kai ambil isi din, mau kau datang ambil aja. Wah di dia tuh. Barang ngai kada usah nang kada usah sini berdoa, kada usah gan. Sini aminakan gan sudah cukup sudah. Amin ya sudah. Amin. Ijam itu sudah berharga. Nah, jadi makanya kita memuliakan orang tua ini dimuliakan juga oleh Allah Subhanahu wa taala, kena ada tuh hadisnya. Dan menghormati nang anom. Nah itu nabi kita nang itu telah itu termasuk ujur ulama tanda orang beriman lawan Allah Subhanahu wa taala. Setengah daripada akhlak yang mulia adalah suka memuliakan orang yang lebih tua umurnya daripada yang muda umurnya. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam hadisnya, ma akrama syabun syaikhan min ajli sinnihi illa qayyadallahu lahu inda sinnihi man yukrimuhu. Ada juga hadis yang lain, ma akrama syabun syaikhan li sinnihi illa qayyadallahu man yukrimuhu inda sinnihi. Kalau di sini hadisnya, ma akrama syabun syaikhan min ajli sinnihi illa qayyadallahu lahu inda sinnihi man yukrimuhu, rawahu Tirmizi. Ujar Nabi kita tidak memuliakan oleh seorang pemuda akan orang yang tua
karena umurnya, maksudnya tuha desa bujur sudah nya orang tuha itu lah ujar nang dalam kitab fikih disebutkan ngaran tuha itu manjawaza arba'ina sanatan. Bila orang sudah berumur 40 tahun itu orang tuha ngarannya syekh, boleh dipanggil syekh. Ya syekh, umur berapa sudah? Umur ulun 45 sudah, boleh dipanggil syekh. Kadang masih syekh itu tuan guru panggilnya lah. Kalau kita di wadah kita ini kalau syekh itu surban nanggana, kamu naga jubah, ya syekh jangan itu. Tapi kalau di Arab itu kan syekh itu supir kan syekh juga. Bukan supir-supir taksi itu, syekh ya syekh kamu berapa aja, berapa ke Madinah aja. Syekh juga ini asal orang tuha. Jadi orang tuha itu bila sudah berumur 40. Nah ini si Mahmud belum lagi 40 lagi ya Allah. Pokoknya bila sudah apalagi sudah nang huban tumbuhan sudah sisingot putih sudah cucu ada ya Allah. Nah itu kada kau mengaku anom lagi itu sudah. Seorang masih anom jangan dia orang kai-kai aja. Mau hendak mayau kai juga kai anom aja. Ada akun dia kai tuha. Pokoknya hendak menambah juga masih ya Allah. Nah jadi bila orang nih Nabi kita tidak ada akrama syabun, tidak memuliakan oleh seorang pemuda akan orang tua, artinya kita nih memuliakan karena sidin itu tua ya lah. Pertama tua umur ya lah, nang kedua pulang apalagi nyetalawas berdiam di situ pulang pada kita pulang karena inya orang tua tuh banyak bakalah nang anom nih lah karena memuliakan tadi itu bakalah lawan nang tua. Nah, apa kelebihannya? Ujar Nabi nih, illa qayyadallahu lahu inda sinni man yukrimu. Tidak memuliakan oleh seorang pemuda akan orang yang tua umurnya kecuali Allah akan mentakdirkan baginya orang yang memuliakannya di waktu tuanya. Nah, jadi ujar Imam Ghazali adalah dalam hadis itu menunjukkan bahwa orang yang selalu memuliakan orang yang tua usianya pertama akan dipanjangkan umurnya sehingga ia akan merasakan bagaimana rasanya dimuliakan oleh orang yang muda. Jadi dalam hadis itu jadi Imam Ghazali mengisahkan kalau kita nih lah kan jadi Nabi kita nih bila kita nih memuliakan orang tua Allah akan takdirkan. Allah sudah menyiapkan orang-orang yang akan memuliakan kita ketika kita tuha kita ini kan pacangan. Nah berarti kita pacangan betuha kenapa ya? Karena Allah akan mentakdirkan orang-orang yang memuliakan kita di waktu tuha. Berarti Imam Ghazali kita pacangan betuha dan kita akan merasakan kayak apa rasanya dimuliakan orang. Nah, jika misalnya kai ada yang lain tuha-tuha kita di sini nih. Pokoknya bila di atas 40 tuh orang tuha sudahlah jangan beda mengaku anom terus. Karena bina bahuban besamir pulang. Karena bila pindah dikarik pulang sesingot misalnya, pah, kai jangan dia kai aku anom masih anom tahu aja. Maka pian bahuban semalam. Buka kada lagi, sakanya besamir sidin. Padahal huban itu kalau sudah huban itu telah makruh dicabut. Mencabut huban itu makruh. Kenapa ya? Karena itu tanda ujar Nabi kita bila kita nilai memelihara huban yang asli lah lain rastungan lain pulang. Ya, dia umur 30 berhuban juga kayaknya rastungan kepala tuh lain. Kemudian maksudnya nang dasar asli gitu nang sudah 50-an ada huban tumbuh. Itu jadi makruh mencabut supaya kita tuh ingat tahu diri bahwa kita nih tuha sudah sadang sudah kada lagi bakal liangan kada lagi sudah bakal likiran kada lagi umpat orang anom kada lagi sudah nang istilah kita nang ini kan bila sedikit ayo nyumbang pian nyumbang lagu lagi anomnya kayak artis tuh bejugit mudah sudah Tuhan ampiham lagi sudah yang lagi nang kayak itu tuh sudah yang lah marahana anu aja nang menggawi nang pinanang apa misalnya orang baicaraan apakah pina umpat juga kita nang ada kita nih anu aja membimbingakan aja lagi sudah pihan sudah apalagi nang tuh umpat juga bergantung baterai
pada dabang di sini nih bapak aja menyambat lah. Bicatur juga tengah malam. Nya orang tua nih memang tapi mau guring lagi sudah mata. Ya kalau bila sudah tabangun jurang tuh lah. Tabangun jam berapa? Kak jam 2 Kak. Ngalih guringnya. Ya kon nih lah. Nih ya. Nang kisah nih orang tua juga. Bila sudah bangun guru jam 2 tuh jam kada mau lagi tak guring. Bingung apa no. Memang sudah nang kayak itu sudah. Tujuannya tau lah. Jadi nang supaya kada guring itulah. Itu sadang sudah bila pindah mata, bila tak buka mata kada mau lagi guring, baudu lagi ya, baudu, bebungkana, jaka binian, jaka lakian, udah betapih, nah baju lapis saja, ampar sajadah, Allahu Akbar, bayang hajat, ya Allah, bayang tasbih, surangan aja kan kada usah nang ya kada usah kelanggar, mangatikin nang jam 2 masih. Mengatikin nih penyalaan lampu langgar surangan Allahu Akbar aja itu pengumuman ngarannya itu ya Allah yang tahajud itu surangan aja ya paling bagus ya orang Tuhan itu kalau kita sudah nang ya 50-an misalnya itu nang paling bagus sembahyang tengah malam itu sembahyang tasbih ini olahraga jadi ketika kita berdiri Allahu Akbar Subhanallah walhamdulillah wala. Itu pian betis menggitir tuh Bang. 25 kali apa Pak? Tasbihnya berapa? 25 kali ya kalau 15 lawan 10. Jangan laju subhanallah ya. Aduh jadi kita khusyuk benar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Nah cakep betis ini olahraga itu ngarannya. Sejauh kita kada obat mun jakanya jakano kan langsung rokok lagi sudah. Betul pulang Allahu Akbar rokok pulang nah subhanallah walhamdulillah wah itu bisa talokop tuh misalkan merasa lagi itu di Jepang jarang ada anak-anak bawa untuk Jepang ngajian tuh sidin dosen di Jepang dikuliahkan ke sana jadi guru aja di situ tuh orang Jepang itu tuh jasinnya bila jam 3-an tuh inya berdirian ada nang berdiri nah olahraga supaya jangan stroke supaya kepala nino darah ni normal Allah jaka kita tuh sembahyang itu jinya gayanya dokter tuh nama nyuruh berdiri 10 menit berdiri 10 menit beluk kayak itu betunduk 10 menit sujud 10 menit betungging ya benda kayak itu jam 2 malam tuh buahannya di sana tuh banyak olahraga nang kayak itu orang tua makinnya lagi disuruh olahraga nang kayak itu jadi itu tuh ya kita olahraga tengah malam kada ada jadi pahala ya kalau tapi kita bawa sembahyang niatnya 2 macam pertama sembahyang tasbih nang kedua supaya sehat rokok kenapa coba pian pah nyaman banget imbah nang panat pinggang sudah subhanallah walhamdulillah wala ilaha lawasnya imamnya nejar pinggang panas sudah sekalinya Allahu Akbar berdiri pula nyamannya berdiri tadi tuh ya Allah imbah nang rokok tadi tuh betul pulang kada lawas Allahu Akbar sujud nih kepala nih ketika kita Allahu Akbar nyamannya benar sujud tadi itu ya sampai tak guring-guring tuh sampai tasbih kada lagi bangun kenyamanan misalnya nah itu tuh Nabi kita nang kayak itu menggawi sidin jadi biar 2 rakaat aja 2 rakaat kena siangnya nyambung pulang 2 rakaat boleh lah kayak itulah bisa juga tautang ya Allah 2 yang penting enggak udah salah juru olahraga tadi ada kita nih orang tua nih bahapi juga sekalinya bangun guring teng membuka WA ketawa takureng surangan melihat video macam-macam sejam ada pian kada habis-habis membuka temen akun buka maka lengkap juga nang Tuhan ini Instagram ada beisi Facebook ada TikTok ada TikTok ada juga misalnya itu Bang kita nih di guda orang padahal ada lagi nang kayak itu sudah padahal ya kalau apa gawiannya ya kita mahadangi jemputan ya jalan untuk mahadangi jemputan ya lagi sudah tiap hari ambulan lalu maka kita di Banjarbaru ini memang tempat pembuangan mayat sudah orang mantar orang Banjarmasin ke Banjarbaru ya kalau mana-mana alkah banyak sini orang melihat tiap hari ada orang lalu nah kadang-kadang kena ada gilirannya kena pengumuman
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ya. Nang bemasak memati ka kumpur, nang basa sapu tamandak. Nah si anu aja maka semalam kemah hanyar pandin wanaku jar hanyar minuman semalam tertawa mengalangkang si din sekalinya tataguk untuk sabiji misalnya meninggal si din. Nah ada tahu yang sebut tadi kan kuliah sebut di masjid gitu, malakal maut itu tuh Israel itu 70 kali sekali datang ke rumah kita tuh, sehari sama laman tuh 70 kali. Kayak apa kita? Assalamualaikum Haji, Waalaikumsalam, kayak kabar pian, sehat jakalah. Polisi datang, besingot pulang kurangnya pernah sangar pulang. Ya Allah misalnya, boleh, baik kita hana barabas. Assalamualaikum, kayak kabar pian. 70 kali nang kayak itu. Polisi nang datang, tentara nang datang ke rumah kita. Wah bingung kita, aku nih teroris kah? Napa garang salah aku nih? Mahina nang Banjar kah? Kada juga. Nah misalnya tuh kenapa inya siap sudah. Bila jinya napangannya Tuhan cabut tuh bang sudah. Nah kayak itu. Jadi kita kalau sudah Tuhan sudah ampihan lagi nangka ada bagus macam-macam tuh sudah kita menghadangi akhirat aja lagi sudah. Nah jadi ujian Nabi kita tidak memuliakan seorang pemuda akan orang tua karena umurnya. Nah, artinya memuliakan tuh jangan nang sandal sidin mina jauh maandak para kakan dipalingakan misalnya jaka baju sorong ya Allah ya jalan duluan beli baju sorong nang tuha dulu wakana nah anu marah badudi dulu nang tuha di ini kadang nang tuha diduduyakan. Nah cuma orang Tuhan yang ini juga jangan dua nah pangarannya tuh di belakang katuju duduk tadudi datang kakanakan di muka ya nah ya tahu lagi sudah. Ini jangan akan sini man ini ulun balum mana ya. Jadi jangan di belakang nang tuha belum aja nang tuha belum disuruhin lagi dan seorang juga pang di belakang duduk. Ya, nang di muka nang ini biasanya tagana dagingnya. Nang tuha tuh lah tiga lagi halus asanya hintalun nang sabiji belah dua sudah nang di belakang tuh sudah. Nah jadi kita memulai orang tua tuh dahulukan. Ayo jangan Tuhan dulu. Jaka berjalan misalnya kita mau ada orang tua yang kalah, mau hendak berdahulu juga, beizin dulu. Kayak belum pian. Kadang aku berjalan aja, berdahulu lah. Jangan ya sidin. Nah, berizin jangan kita ada boleh berdahuluan. Terlalu pulang kain nang kayak itu yang kalau pulang kan di zaman Nabi ada nang kayak itu kalau Sayyidina Ali tah kisah Sayyidina Ali tah Sayyidina Ali ini hendak Sayyidina Ali ini kada suah masbuk sembahyang subuh dalam kitab Muspuriyah tuh kada suah masbuk selalu sidin nang pemulaan datang terus pas sidin nang pangarannya si tulak sidin bila juga berjalan sudah orang sudah azan sudah di masjid sudah sekalinya ada orang kai-kai lambat berjalan. Nah, astagfirullahaladzim. Ngaran nang mak ini nih, malakan nang hadis nang ini. Jadi berdiam, kai tadi lambat sampai orang di Masjid Madinah tuh kamat sudah. Anak berdahulu ngalih. Ti aturan adab Nabi malah jadi beadab orang tua. Dasarna. Allahnin amin aja sinaliya masbuk kamakone. Nang Tuhan ini lambat. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbi isma rabbikal ladzi khalaqa fa sawwa wal ladzi. Nah, belum juga sampai nang Tuhan ke masjid. Nah, lalu Nabi rukuk. Allahu Akbar. Nang Tuhan tadi dikira ke masjid. Sakalinya betarus. Bahja. Betarus sakanya nang dihormati nih. Nang dihormati nih. Tarus pada masjid. Sayyidina Ali nang ini langsungnya untungnya ketika beliau datang Nabi masih rukuk. Sekalinya Nabi ini lawas sudah rukuk sudah. Lawas sudah menghadangi Sayyidina Ali lagi nah. Berapa kali Nabi hendak bangkit, malaikat Jibril menahan pakai sayap. Jangan bangkit dulu. Tuh, ada nang dihadangi lagi. Sayyidina Ali belum sampai lagi. Nah, Nabi. Habis itu ya tadi nang sakanya nang dikira umpat ke masjid juga kai tadi sakanya tarus sidin. Umpat nang lalu warak bahasa kitanya. Nah, jadi ada juga nang kai nang itu tuh ya Allah. Tuh dihargai, dimuliakan ya sekalinya. Sidin nang memagat tali mik masjid sidin jar. Sidin nang kada katuju lawan orang bang tuh nyahan. Orang maka memuliakan, menghargai, mun aku naman cari ada nang itu saku kira-kira tuh lah. Nang dimemuliakan seorang kada bisa memuliakan orang. Nah, jadi sekalinya
engkai tadi itu lain orang Islam, orang sebelah sahalanya. Oh, wajar aja. Nah, lalu Nabi Allahu Akbar, langsung Sayyidina Ali rukuk. Mbah rukuk Sayyidina Ali, Allah, nah jadi malaikat Jibril sudah datang da orangnya. Allahu Akbar. Tuntung sembahyang jamaah ini kan lawas. Itu je Nabi nang lawas rukuk sembahyang wajib. Lawasnya usahanya dihadangi adek Sayyidina Ali. Lalu je Nabi kita, wah yang Ali sini dulu. Napa aja Sayyidina Ali ada apa garang ikam je Nabi kita nih, maka sembahyangku nih sampai malaikat Jibril menahani sayap, pakai sayap supaya aku jangan bangkit. Ada apa garang ikam, napa garang jadi lambat? Tadi ada orang tua orang tua ini napa ngarannya lambat beneran. Jadi pian kan kada boleh mandul orang tua bagamat macam-macam ini. Kan sekalinya pas sekali parak pintu masjid dikira aku sidin ke masjid, saya tarus sekalinya. Kan jadi ulun Rasulullah memuliakan menghargai sidin tuh pana jang ya tadi ngaran Nabi malajar. Oh bujur ya Nabi kita. Kan jadi artinya apa ya? Itu nang dimuliakan tuh lain orang kita tuh. Lain orang kita itu orang sebelah. Tapi memuliakan karena sidin Tuhan tadi itu tetap dihargai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukti Tuhan menghargai apa ya? Kada masbuk. Sampai malaikat Jibril, ya Jibril tahan dulu Muhammad, jangan bangkit dulu rukuknya. Tuh, inya Sayyidina Ali masih memuliakan orang tua lagi. Itu jar ulama orang nang sebelah itu. Apalagi kita dasar orang Islam. Nang dimuliakan tuan guru pulang tuha pulang sidin. Ya Allah. Kuitan seorang pulang makinnya lagi itu luar biasa. Memuliakan orang non muslim aja tuh. Orang Tuhan ya kalau niatnya kita menghargai tadi itu sudah luar biasa, pahalanya luar biasa sampai malaikat Jibril disuruh oleh Allah menahan supaya menghadangi Sayyidina Ali. Apalagi memuliakan kuitan, memuliakan orang tua di kampung. Sidin itu bukan hanya orang tua aja, beilmu pulang, alim pulang, bisa jadi imam pulang, bisa ini bisa, masya Allah. Jadi wajar kita kalau orang tua itu cium tangan, orang paguruan cium tangan misalnya, kenapa ya? Itu tuha ilmunya. Mun sudah tuha sudah sidin umur 60, mana alim mana tuha pulang. Itu wajar aja, itu kita harus lebih daripada orang anom. Orang anom aja itulah sidinna maka dicium tangan aja guru tuh aja. Ini ilmunya tuha pada kita. Kita tahu rukun sembahyangnya kada hafal lagi. Sembahyang aja kita kadang-kadang Allah juga. Nah, mana-mana keterabang-terabang tangannya lah. Nah, berarti itu hasilnya ilmunya. Anom orangnya tapi ilmunya banyak. Nah kita memuliakan. Kalau orang alim mana sudah alim, mana habib pulang, mana tuha sidin, itu jangan dibuang-buang. Kalau misalnya telah sin tuha juga harus diambilikan sidin jar. Ya kayak guru anu tuh jar harus dihirani lagi sidin anu aja jangan. Datangi salamatan mau ada ulun guru wae. Nah, pian kan kami jemput, mau kami dia muntah itu kayak itu tuan guru tuh. Tuha sidin bacaan doa kan kada lagi sudah. Doa ini kada lagi amung kaya nang ulun kan masih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Allahumma sholli jelas masih. Kalau ada orang yang sudah 75, 65, 80 itu. Ya. Kada jelas lagi suaranya dah. Gigi habis sudah. Itu tetap diambili itu. Diambili andak dihiga. Nah, diirit sidin. Nah, kena guru tadi itu guru pian doa. Di sini aku taqabbalallahu minkum jangan cukupai. Jadi kita alhamdulillahirabbil alamin. Andak minyak sebelah. Jadi je guru nang Tuhan taqabbalallahu minkum. Ya. Itu taqabbalallahu minkumnya. Jadi cukup ya. Sebab membaca doa kan tak lagi sudah. Nah, kita hargai tetap sama jika kita yang apa ngarannya tuh disangui juga. Sidinnya baca taqabbalallahu minkum aja jar. Apa disangui nang segala nang lakatan disangui gangan sup berangsang-rangsang. Itu namulah berkah itu. Namulah berkah itu orang Tuhannya itu nah. Alim pulang sidin. Nah, luar biasa itu. Nah, jadi itu memuliakan adalah. Jadi bila kita ketujuh memuliakan orang tua, pertama jaminan daripada Allah taala. Kita pacangan betuha juga. Artinya kita akan merasakan kayak apa rasanya orang tua. Yang kedua, pasti bila kita tuha kina orang banyak memuliakan kita. Mana sandal pian kayak tuh sandalnya. Nih, nah, tongkat pian mana tadi? Nah, ulun irit guru anu kailah 2 orang.
Nya Sidin Bahari itu katuju memuliakan orang. Tapi ada jawaban kain ini disipak kurang sandal Sidin. Tongkat Sidin dipatak kurang kakanakan menyimpani. Anda kawan haji Sidin. Hihihi jakanakan. Ada bersandal Sidin bulik. Terus Sidin berjalan ya. Di bubunguli kakanakan sapaleh. Nah itu napa makan nangka itu tuh orang tua kada dimuliakan. Mungkin Sidin tuh Bahari katuju kada juga menyimpan tongkat kai katuju, membuang sandal kai katuju. Pas orang jadi orang tua juga harus nangka itu juga. Banyak kayak nangka itu orang kada berharga. Mau ukur jalan wara. Tuh Sidin kai lalu aja suruh makan Pak. Suruh hapian aja. Sidin juga lagi anomnya aja kada bisa menghargai orang tua juga. Nah kayak itu tuh jadi kita nih amun kita napa ngarnya amun kita pandai memulia orang tua pas kita panjang umur insya Allah kita nyaman aja tuh juga anak bini yang masih menyayangi lagi. Ini musyawarah saparanakan kayak ini kita bawa ke panti mana ya oleh jar Palangka kah Banjarmasin kah Banjarbaru aja kah memuyaki sih bihira Sidin jan kemudian kadang-kadang bermamai macam-macam misalnya kan. Jadi jenang anak seikungnya dah baygun aja kan kayak itu sudah sumpali baygun nyon mati. Separanakan musyawarah nah bunuh seorang aja. Seorang tupang tuh nah lagi kekanakan kita nih nah. Lagi kita anom nih kada bisa memuliakan ya Allah, menghormati itu kada bisa. Jadi kita nah kayak itu tuh Nabi madahi. Nah jadi hadis ini Uji Imam Ghazali itu menunjukkan bahwasanya orang yang memuliakan orang tua itu insya Allah umurnya panjang dan akan ada orang yang memuliakannya. Dan ulama salaf dahulu selalu mendahulukan orang yang usianya tua dalam segala hal. Dalam perjalanan, nah orang tua berdahulu. Dalam majelis ilmu, ayo pian berdahulu, pian duduk di muka pian nang tua. Dan lain sebagainya. Jadi ulama salaf dahulu tuh nang tuha intinya didahulukan. Nyaman ku jadi orang Tuhan nang kata ya Allah mun nyabe ilmu nih. Berkata Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas rahimahullahu taala di antara undang-undang salafus saleh sudah jadi hukum bukan ulama salafus saleh adalah tidak mendahulukan orang yang muda usianya atas orang yang usianya tua. Jadi sudah jadi undang-undang sudah jadi hukum bahwasanya salafus saleh dahulu mesti mendahulukan orang tua kayak itu aja. Kecuali pada 3 tempat. Nah, kecuali 3. Pertama menjadi imam. Nah, menjadi imam ini nih amun nang tuha bisa nang tuha diutamakan. Amun nang tuha nang ini jangankan itu kuliah aja kada hafal Sidin. Ada kakak-kakak pondokan misalnya nang bagus bacaannya. Nah ini kita boleh nang anom dimajuakan. Tapi kalau ada nang orang nang tuha hebat bacaannya bagus Sidin tuh bagus anu alim pulang jelas itu berdahulukan. Nah jadi ulama salafus saleh Bahari selalu mendahulukan orang nang tuha usianya kecuali amun jadi imam atau pemimpin jika ia memang ahlinya. Nah jadi nang RTK ketua langgar kah, ketua masjid kah, atau apakah itu masih nang tuha didahulukan. Kemudian pulang mengajar ilmu. Nah ini boleh aja orang anom juga. Nah, kadang masih nang tuha. Karena ya tadi nang tuha tadi itu muninya be ilmu, alhamdulillah. Munya kada be ilmu jangan coba-coba ajar. Sidin jangan kada bisa. Ya aku ni tuha tuh aku bacanya aja. Mana nang sekalinya salah. Tidak bisa Sidin juga. Nah itu jangan kita mesti nang anom dahulukan. Dan berfatwa. Nah berfatwa itu mengeluarkan hukum kayak peguru hukumnya apa nih amunnya nang tuha kada bisa kada ada nang alimnya tapi nang anom ada nang alim kada apa-apa kita bertakon lawan orang nang anom tadi itu boleh aja. Tapi untuk masalah nang lain-lainnya itu ujar Imam Ahmad bin Hasan semuanya orang tuha dimuliakan. Nah, dari segala-galanya tuh pang sudah duduknya kah apanya kah. Nah, kita bisa kan kenanya kita baca tahlil sedikit. Diriwayatkan dalam kitab Awariful Ma'arif bahwa orang yang meninggalkan saf yang pertama karena takut menyempitkan atas ahlinya seperti ada orang yang lebih tua umurnya atau yang lebih mulia, maka ia berdiri pada saf yang kedua
maka memberi oleh Allah Ta'ala akan pahala seperti pahala pada saf yang pertama dengan tidak berkurang sedikit pun. Misalnya itulah kita nih tadi hulu datang yang ulun anom kisahnya ini ya walaupun ulun belum 40 lagi ya anom aja Mas ya. Jadi pian sudah 40 sudah. Nah, jadi dahulu kita di muka ya Allah saf pertama nih. Nah, lalu ada orang tua misalnya kita bakalah kayak pian bolehlah nang kayak itulah kita niatnya memuliakan orang tua tadi itu, maka tetap kita dapat pahala saf pertama walaupun kita saf kedua. Satu. Atau kita misalnya napa ngarannya sasak orang tua kasasakan. Jadi kita di situ anom nih. Kasihan benar sidin hati najis aja. Sasak ije sidin. Kita ada di sebelah sana mendengar sasak ije orang tua tadi itu. Udah kita saf kedua aja. Kenapa? Niatnya kita memuliakan orang tua tadi supaya sidin nyaman duduk di situ. Maka kita keluar di saf kedua sembahyang tetap ditulis Tuhan pahala saf pertama. Nah, jadi ganal pahalanya memuliakan orang nih lah. Sampai nang seharusnya saf pertama itu dapat pahala banyak, walaupun kita saf kedua tetap banyak juga karena kita memuliakan tadi itu. Atau ada orang nang lebih mulia nang berhak di saf situ. Nah, kita guru si anu datang, makalah kita. Untuk bisa dulu pernah anu tuh nang jadi imam ya Allah, jadwal imam tak salah. Jadwal imam tak salah nih. Jadi sekali kita datang bulan Ramadan bahari itu. Tadudi ulun datang ke bank sudah orang. Kayaknya ada imamnya sudah di sini sudah. Imamnya anu aja sih den. Jadi jabu jada ujar nano, Pak Imam, ada ustadz datang. Dia sidin. Nah, bacai jadwalku tahulah aja. Kan mau sidin mundur, jadwalku aja sidin. Padahal tadi sidin itu, ya kita orang biasa aja. Nah, yang seharusnya itulah bukan kita minta mulian tuh kada. Bila ada nang kita walaupun layak dia situ, tapi ada nang lebih daripada kita. Nah, ada guru nah. Bundur dari kita, guru pian. Padahal kita memang kita kan masuk. Nah, itu ngarannya memuliakan. Ada sini tadi itu jawabannya Pak, ada guru datang. Dikira ulunnya jadul ulun nah salah baca. Hanya singal warakan aja senja. Nah, bacai pangja jadwal siapa aja. Bah Joko Iam. Ada apa ya Joko pian aja kan imam. Pian juga imam ada apanya. Oh, sin imam Masya Allah. Bacaannya itu gitu bang karena orang yang biasa itu cuma kada mau mundur. Berdahulu dia tahulah nih jadwal kojisin ya. Nah seharusnya kalau kita nang beilmu nang beadab tadi itu kayak apa? Yuk kita kalau ada orang yang lebih daripada kita, ada guru, kalah kita. Pian sini. Ulun bilang aja. Nah itu ngarannya napa ya memuliakan tuh ya nang kayak itu tuh. Jam 5:30 kalanggar sudah duduk di Pak Imaman rupang sampai langgar tuh berubah ngarannya. Ini langgar Al-Falah, langgar guru si Ano aja. Ngaran misalnya guru Abrar, langgar siapa? Langgar guru Abrar. Kenapa ya? Sidin bang sudah berdiam 5:30 duduk situ sudah. Isanya kada berpindah, subuh sidin juga. Guru Pak ada guru di Matapura datang. Nampak? Sidin orang hanyar, kayaknya dulu. Aku lawas di sini tahu aja. Ada mau mundur. Orang di antepen kayak itu sampai nang gigi paculan ya masih imam masih. Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Heng badataan bunyinya. Wallah. Umak kanak-kanak pasantrinan banyak di belakang. Biasaannya sembayangan. Besar orang kada mampu juga membaca, cuma kada mau mundur. Ya nang itu kada mau jadi itu kampung tuh imbas ini meninggal dunia, kada lagi yang jadi imam sudah. Apa orang kada yang bisa kakanakan jadi gitu-gitirinya. Coba lagi seorang lagi hidup tuh. Aku udah kawa imam lagi lah, ikamai lagi aku di belakang bisa. Aku kena nang juhur aja gan, nang kada berbunyi aja. Banyak aja nang kanak-kanak bagus nah, Darussalam ada, Al-Falah ada, Pamangki ada, Durumi ada macam Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Oh bagusnya bacaan. Ada kita nih nang bacaan sudah. Ada layak lagi sudah. Misalnya ada nang kayak itu tuh ya Allah sedang ngai mundur sudah mundur naik ke maja lagi nyaman mun kita kada ada lagi nya maju kita dapat pahala terus
amal jariah juga karena kita memajukan ingatan itu. Memborong barataan mulai nang astagfirullahalazim li waliwal sampai baca rawi, baca apa lagi, baca syair, tahlil sidin juga, baca manakib sidin juga, dua salamat sampai taqabbalallahu minkum jasidin. Habis memborong barataan. Nang lain-lainnya tuh nah dia mana ini. Pada banyak nang bisa-bisa pada sidin lagi. Nah, jangan gitu kita. Nah, dah. Jadi apa yang ngarannya? Memuliakan. Apa lagi? Menghargai. Maka hendaklah seorang mukmin itu saling menghargai dan menghormati sama mukmin lainnya, karena saling menghormati dan menghargai itu adalah tanda umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham sagirana. Tidak termasuk golongan kami, artinya Nabi kadang mengakui umat lawan orang yang kadang menghormati yang tua dan tidak menghargai, menyayangi orang yang kecil di antara kami, maksudnya yang anom-anom. Nah, jadi tanda umat Muhammad itu yaitu kita saling memuliakan. Nah, mudah-mudahan ya Allah kita ini artinya nang mudah-mudahan dengan barakat kita nang duduk di majelis ilmu ini ya maka nang tuha-tuha kita panjang umur barataan nang anom-anom juga pintar-pintar menghargai nang tuha mudah-mudahan mengamalkan ilmu juga sehingga apa kita saling menghargai sehingga kita diakui oleh baginda Nabi Muhammad SAW umatnya dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita tahlil, kita membaca doa haul gesan almarhum abah guru kita Gus Kumpul dan juga seluruh keluarga kita yang meninggal dunia barataan, mudah-mudahan dapat rahmat Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad.